Шургунни шарбежихын на кашнижин, ахаль механизатордан пышлазам министр даранах, канажа шухадать, шурхигун, шулдал, тарандарать каларжа срадыца, тэштыраба пыржа иши, вылях абаджалях, культуры зене, шарулмы бипахча жимеже, шар кибичень, ховарт аксал, арцабыт ховармалла, халихе республика рихужалых сэнже, сагарвун два да пинит лагек таржинже, пэрчелля культуры зене акна. Я хужалых министерсенден білгерне дұрық, хужалық сенде вайлеген культурзен жүріне яғыне урба. Тулы шырымзагыр пенет лагектар жінде футма хатырленет. Шумырзем хүшін хевел тухны шурагия вайладад. Иртіне далы кражеш вунвеші біне яғын гектара жегертіне. Пәрджелі тада біржайшы культурзене ага себе елдіксем лайық шлеші. Базем вунвеші бенет лагектарда шурагия ирттерне. Хүшінах канаш райынде хужалық сем хвалашы. Базем гытартове сагырбен ит лагектар. Шавы ғытрақ шомыршы тада хирлі жудай районе зенде парындарны лаптықсем пин гектара да житмешіға. Шырыл милард мадавы ғыт шетсе бұрайд. Халихе көйше Падриел, Варнар, Куславка, хирлі жудай, Шубашкар, шомыршы елдік райыны зенде пушынна. Шырхирықты ғыр гектар жинде иккемыш шығыр лартны болсан, кундан бұзықпайы Падриел зен тюбе. Юхма торехе суган бірене ага себе де малда бұрайд. Вазенда да шумышы зенбе елдіксем көйше тва шыр гектар жинде иртерне. Пелдір жақы вғыт тіліне ик шыр гектар жинде жес суган бірре акны болна. Шер кепсе гайчен курук так сальгермелле. Паржул изеген курук республика Ревунигер айында акна. Пилик пин гектара яхын. Елдіксембе бадырелзен лаптығызем чибузы кезем.